Deftere annabi Yowel, annabaaku maako ɗum neɓaayi, ɗum windirama e jimi e boliiɗe goɗɗe kayɗiniiɗe. Yowel o laatake goɗɗo feerejo nder annabo'en. E arande o hokki hoore maako fuu dow winduki deftere nde'e. Ɗum gaɗotoɗum ɗum sarel go'o e Ezara e Nehemiya gaɗa wartoyki maɓɓe gada leydi maccungaaku, ngam e ɓe inna Urucaliima e haykaliiru wondu nder Urucaliima. Ɗum hollaayi woɓɓe laamiiɓe ɗuɗɓe dow maajum. Jowel meti goɗɗum ko nandi e non nder bindi maako. O meti daga nder deftere annabi Isaaya e nde Emos e nde Jamfaniya e nde Nahum e Obadiya e Ezekiel, faama e nder deftere Burtaaki. Ɗum holli en dow goɗɗum ɗuɗɗum ko waroyta. Ko Jowel yiɗi wiiki en dow hakkeeji ɓiɓɓe Isra'iila, non no woɓɓe annabo'en mbi'uno, Allah e andina kiita maako ngarayka dow Isra'iila ngam hakkeeji maɓɓe. Allah bo waltinana ɓiɓɓe Isra'iila ɓernde. O wi'ay bo ngam ɗume ɗum gaɗoto ɗum ɗum seko Jowel, non no jiyata nder deftere annabaaku maako. Aɗa bo andi sa'atal bo ɓiɓɓe Isra'iila fii tatum ɗum ɗum wallay en ngam keɓten ko deftere nde wi'ata. Yowel kanko windi deftere nde e hoore maako. O neeɓi bo emo winda bindi deftere seniinde. Ta raari ko o windi, a faamey ko o wi'ata wonde nyalnde waray nde hokkete hammunde ngam ɗo yeeso. Hoore haala annabaaku maako, emo tindina ko Allah waɗuno e ɗum holla no o hisniri yimɓe maako e no o haɓirani hakke. Ta nyumti dow ko Allah waɗanno Masaranko'en ngam ɓiɓɓe Isra'iila, annabaaku maako e holla ɗum gaɗnoɗum ndenno, e ɗum ekkitina en ko Allah yiɗi waɗuko ɗo yeeso, no o haɓiranta hakke nder yimɓe maako, non ma nder leƴƴi o waddanayɓe kisndam, kisndam ɗam duuniyaaru fuu. Ngam non e ɗo'o daga suurawol 1 yaaki 2, Jowel waddi goɗɗum ɗiɗum nanduɗum nder jimol. Emo fooɗa hakkiilo meɗen yaaki hoore haala bindol maako. Nder suurawol 1 emo meta dow balɗe Jeymiraawo ƴaɓɓiiɗe. O fuɗɗiri e andinki, emo siftorana en e iri kokke bannoɗe e baabeeji nyamdunoɗi gese ɗe bonni leydi Isra'iila. O tindiniri baabeeji ɗi'i e monnere nde Allah Jeymiraawo holli Masaranko'en. Ta siftori e torraaji 10 e nder sarel ngel, Allah lildoy baabeeji nder gese Masaranko'en, amma gese Isra'ilanko'en wala ko yanani ɗe. Ngam non sey Jowel noddi ardiiɓe e ardiiɓe diina ɓe ngaɗa do'aare ngam tuubol. Kanko Jowel e hoore maako emo tuuba ngam maɓɓe e ardiiɓe diina fuu. Nder suurawol 2, o windiringol e jimi, emo hollira goɗɗum feere. Jowel e wi'a nyalnde Jeymiraawo e waroya no ɗum wa'aruno ndenno. Ɗum fuɗɗitey ɗum waɗa ɗo yeeso kalluɗum yanay nder Urusalima. O fuɗɗi emo tindina ɗum bono ummatore baabeeji, amma ɗo ɗum sooji'en mburtoto daga kooɗi e buttulli. Ɓe laatoto honooɓe ngam Allah. Ɓe ummoyake, ɓe sankitay koo ɗume ko woni dow laawol maɓɓe. Naange no niɓɓay, duuniyaaru no dimboto. Non Yowel wi'i nyalnde nde Jeymiraawo Allah ɗum kulniiɗum. Moy wawata daro nyannan ɗon ma? Jowel wi'i yimɓe duuniyaaru fuu mbaɗay do'aare e ɓe toro. O wi'i ngayle ɓerɗe moɗon, naa kolte moɗon, so''oye to Allah moɗon. Ko o wi'ata ɗo woni Allah e andi tuubuɗo e goonga o hisneteɗo daga halkere nde'e. Allah yiɗa halkuki yimɓe maako. O wagginiɓe tuube e nder goonga, nganye yittare e hallende. Ɗon ma Jowel ɓeydi wiiki ngam ɗume ma ɓiɓɓe Isra'iila tuubata, ngam Allah e heewi yurmende e moƴƴere, o monni lawta, emo heewi yidde. O heɓi ɗum daga nder deftere Burtaaki. Allah e wi'a o yaafoto ɓiɓɓe Isra'iila ngam ɓe ngaɗi gagel jiinaari. E nder habaru ɗum, Jowel e ekkitina yurmende Allah e yidde maako ɗum ɓuri monnere maako e kiita maako. Ngam non o ardi ardiiɓe diina ngam do'aare tuubol, emo toro Allah hisna yimɓe maako. Gaɗa ɗum ɗiɗum, sey o nyamri yeeso, emo hokka habaru ko Allah waɗata to yimɓe tuubi. Allah e heewi yurmende ngam leydi maako, emo yurminana yimɓe maako. Allah wi'i o hisnayɓe nder nden ɗon nyalnde nde Jeymiraawo. O huutirta kiita maako, amma o hisnayɓe. O do'ay hakke garɗum e nder sembe bono baabeeji. O waylitayɓe ɓe fuu ɓe so''o, o sankitay ornde maɓɓe. Ɓiɓɓe Isra'iila nyiɓitoto leydi maɓɓe, o wartiray jonde jam, o harnayɓe. E timmoode Allah wi'i, mi waray mi jooɗo nder maɓɓe, ɓe laatoto yimɓe am, e njayri mi tawete nder maɓɓe, koo moye no yottoto ngonmi. E sarel nge'el, jimol ngo'ol e ngol holla en nder baawɗe hokkuki habaru ɗum Jowel wi'i, ɗum ardinay ɓiɓɓe Isra'iila, ɗum wurtina ɓe daga nder hakke e kiita Allah, aadilaaku Allah e yurmeende maako, ɗum laatoto kammunde e maɓɓe har abada. Dow ko waɗi ɗum fuu, Jowel yi'i ko waroyta nder nyalnde Jeymiraawo. Ɗum yahri en e timmoode e yeɓre nde timmoode deftere nde'e. Yeɓre tataɓre nde windirama jimol, e ngol holla ko Allah siryi nder ɗowdi alkawal ngal Allah waɗi ngam nyalnde nden ɗon garaynde. Ruuhu Allah e yonki maako ɗum heeway, amma na nder haykaliru maako tan, amma fuu nder yimɓe maako. E ɗo'o Jowel waddi goɗɗum alkawal gaɗano ɗum nder deftere annabi Isaya e Jeremaya e Ezekiel, wi ɗum Ruuhu Allah waroyay, ɗum waylay jikku yimɓe, ɗum walla ɓe ɓe njiɗa Allah e ɓerɗe maɓɓe fuu, ɓe tokka mo. Jowel meti dow alkawal ngal Allah waɗi, biingal o waltinanayɓe ɓerɗe. O meti dow ummatore baabeji, waato honoɓe ɓe mangu hoore, lenyol ngol wala yurmende. E nder nyalnde Jeymiraawo o watanayɓe hallende maɓɓe, o siftorani en e alkawal gaɗangal nder deftere annabi Isaya e Zafanaya e Ezekiel dow nyalnde nden ɗon nde Jeymiraawo Allah waltinana yimɓe maako ɓerɗe maɓɓe daga nder hallende nde leƴƴi duniyaaru holli ɓe. O ittanay ɓe nganyandi ndi ɓe ngaɗana, o so'andi dow ɓen ɗon kollay ɓe nganyandi ndin, o wadday aadilaku. E timmoode Jo'el holli en ɗowdi ndi leydi ndi Allah waɗani alkawal, o rimɗinayndi, o waddani en kammunde dow ko ɗume ɗum nyiɓiteteɗum. Alkawal ngal o heɓingal daga nder deftere annabi Isaya e Ezekiel e Jakariya. Nyalnde Allah Jeymiraawo nde o waɗata kiita, o rimɗinay duniyaaru ndu'u, o wartiray ngesa Edenen. Allah jooɗoto e hoore muɗum nder Urusalima, o gi'eteeɗo ko toye bono koode dow. Jimol ngol Jowel yimi ɗo e ngol holla ya'faaki e moƴƴere Allah, ɗum waddanay en ko ɗume laato kesum. Ngam non hoore haala deftere Jowel nde'e ɗum haala makka o waddi ngam ɓii neɗɗo e hakke e do'ere e ko ɗume ko laati kalluɗum e do'ere nder duniyaaru ndu'u. Allah e renti ngam holluki moƴƴere muɗum dow ko moye jaɓuɗo o waɗi hakke e tampi. O wi'i ka e honduko maako, ɗum ɗum waddanay en kammunde mawnde to Allah nyalnde nde Allah do'ata hallende nder duniyaaru ndu'u, haa e hallende wonde nder meɗen, o yamɗitinay en, o wartira ko ɗume kesum. Ɗum woni ko deftere Jowel saawi.